Haimena ze tingchua mai, I Ahuing Kuame, mai gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka ge haimena ze kelum. Namai ncheukeu zie 3 kum 2023. Kam mai hechu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka, I ne Zeme ku gene haimena hangge rang gai zai paulia gai de ra de lei. Zeliangrong Heraka North East India, Assam, Nagaland, Manipur ge bamme leine makum tingkum wang dai rabe kum 2024 kum ge Golden Jubilee kechang ngi ngi rabe hanggene ziemmena kekieme chuna Haflong Lodiram ge training hangge wangkeu gai ze lamui lei ze sa lei. Zai chige training hangge wangkeu gaibe ge ze chige training tew ra ge wangkeu gaime ze mebam kecham kecham zai kelu kecham kecham Laisuang, Voreneu, Himraicha, Kaukum, chime ramme gene ziemmena kekieme ze chi Golden Jubilee du ze nchâ ze chige training tew ra hangge wangkeu chang gai de lei ze sa lei. Zai chige training tew ra hangge wangkeu chang gaibe ze penui ze Lodiram gene training bam rabe ze langna ne bam gu lei ze sa lei. Zai chige langna ne bambe ge Zeliangrong Heraka Association zai Zeliangrong Herakame ne aite ga ze Heraka Association du ze tei'nsap ze teihang ze bambe ge ngkau ngkau develop tew gai mi zai ranipui gu rasam ramme ge du misuangga ze chige keteikeu gu lei ze sa lei. Zai chige ketei rabe hangge Zeliangrong Heraka Association ge pesuitewme zai penui ngeutew-muime zai pezat ge penui lai kai zai penui lung peipeme ziemmena kedi kedime ram ne chige training ze pei gu lei ze sa lei. Chi Lodiram ge aize training bam rabe ze namai benai nchumai langna ne aige bam gu lei ze sa lei. Zai nzimai tingmuî nchat sena aigumbe hi ge chige hesang ngau kahedaube ntau kanduibe hi ge du Zeliangrong Heraka Association Secretary zai chirun mak ze Lodiram kelo gu secretary tew ze bambe peu du wangkeu chang gai de lei. Zai chirun mak ze Zeliangrong Heraka Association ge penui lai kai ze nsi ze bamme ramme du chige hesang ngau kahedaube hi ge wang gai de lei. Zai chirun mak ze chige Zeliangrong Heraka Associationme ne makum wang dai rabe tingkum kum 2024 kum ge kechang ngi Golden Jubilee bam rabe hanggene chunage aize kakedabe ze kelo nsangne ge tour tat ze Zeliangrong Heraka Association zai ranipui rasam zai chirun mak ze heleubuk zai hingdibuk rasam ramme ge du misuangga ze aige training peikeube ge ze peikeu gai gu lei ze sa lei. Anui ram dei India kedei Orissa State gene nzimai tingmuî nchat sena pehî ge milung gaila kakesangbe zai milung sia kakesangbe sam kedibe kat wang kakedai de lei. Pelam zane chige gari tibe kena kat-kat dage gi kahedaube gene ziemmena kekieme penui keringbe je ngga gai di de lei ze sa lei. Zai chige gari ketibe kena kat-kat dage gi kahedaube ze mal gari benai express ziemmena du pungbe gari ze gi kahedau de lei ze sa lei. Zai chige Orissa Balasore kacheube bam ge aize tingmuî nchat sena pehî ge gi kahedaube ge penui penui gene ziemmena hang ringeu riagume penui keringbe je sau gai di de lei ze kacheu lei. Kane lesu namai tingchua pa kakedaibe riane chige pelane tew ze ziemmena keringbe ngga chang dibe haina peirei ze penui keringbe ngga chang de lei ze kacheu lei. Chuna ria kachangbe chige kahezambe ziemmena chang kat riagume hezam ze lamui lei ze sa lei. Chige gari ketibe kena kat-kat dage gi kahedaube gene ziemmena kekieme penui keringbe ga gai di zai ziemmena kekieme kahezambe ziegene anui ram dei India kedei gu body pei Prime Minister PM Narendra Modi ne du pelung siabe sam zai pesui siabe sam du pa ne pe gu Twitter ge tweet tew gai de lei ze sa lei. Zai chirun mak ze anui ram dei India kedei ge gari tiebe lam ge nsi tinggeu ze bambe peu ne du chige penui keringbe je ngga gai zai kahezamme zai hezam pia makbe hangge kechak rangkâng nga rabe lam ge du pa ne sa nchi chiak ze sa gai zai elan ze du tew gai de lei ze sa lei. Chuna ria kachangbe chige gari ketibe kena kat-kat dage gi kahedaube gene penui keringbe ngga gai dime ki kela hangge kechak rangkâng lak 10 lak 10 pei ra hangge sa gai zai chirun mak ze chige kahezamme ki hangge kechak rangkâng lak 2 lak 2 pei ra ge sa gai zai chige gari tiebe kena gi kahedaube gene hezam pia makme ki hangge kechak rangkâng chang ringeu chang ringeu pei ra hangge anui ram dei India kedei gu gari tiebe lam ge nsi tinggeu ze bambe peu zai tapeipung ze bambe peu ne elan ze tew gai de lei. Gari tiebe kena gi kahedaube ge ze chi express kacheube peu ziemmena chu zai passenger du pung ze bambe peu ze Kolkata Howrah gene Chennai tat ra kabe gene aize gari ketiebe kena ze kat-kat dage gi kahedau de lei ze kacheu lei. North East India Manipur State ge peting ketibe gene hezat kena kakge kakeleube zai kakevuakbe pat ze bambe ziegene anui ram dei India kedei gu Home Minister Amit Shah kacheube peu Manipur State wangkeu chang gai lu ze hezat kena kakge pesi siabe zu de chesibe teiwang ra hanggene ntau ndui gai zai chirun mak ze chige hezat kena kakge kakeleube ge pesuitewme ram du ntau ndui gai lube changge nzimai tingnai mipui ge ziemmena kekieme ne surrender de tewwang de lei ze sa lei. Chuna Manipur State ge peting ketibe ne keleu zai kebuak ze bambe ze pelane yi de lei ze sa zai curfew ramme du pelane teitua dai ne lei ze sa lei. Pelam zane aize hezat kena kakge pelane tesibe wangbe ze ngaupatbe ziegene. Manipur State ge aize hezat kena kakge peting ketibe ne pesi sia zai kat-kat da beu ze lak ze bambe ze tesibe teiwang rangge Indiaram gu Home Minister Amit Shah wangkeu chang gai zai pa ne ziemmena kekim du ze surrender tew ra ge rang gai bibe sai sui ze nzimai tingnai mipui ge ziemmena kekim ne surrender ze tewwang de lei ze sa zai chige gimi ze 144 riagum ze teiwang chang gai de lei ze sa lei. Mai ncheukeu zi 3 kum 2023 kam mai chu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka ne aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mipui nsang ne pi gai zai ngking gai bambe ziegene haimena ze tuan di de lei. Zai chuchu gume chuna re kechang du subscribe tew gai mak ze lamei. Ningnui haimena ze subscribe zai share comment tew kam gai rangge haimena ze kiam gai de lei.